Baru dikit lagi ya. Aduh. Bocah ada acara nggak ya pada ya? Enak mau bakar-bakar nih malamnya nih. Bakar apaan ya? Gue cari dulu. Bakar ayam enak kali ini. Iya, bocah mau kabarin ah. Pada bisa nggak ya? Woi, Aan. Woi, bocil, sini. Ya. Ikan. Apaan Bang Wasit? Duduk dulu apa ruku? Udah kayak mau sholat. Gue mau minta tolong nih, boleh nggak? Ah, elah. Minta apa nih Bang Wasit? Tolong apaan? Lu tahu kan, dikit lagi mau tahun baru nih. Gue rencananya mau bakar-bakar sama bocah. Gue mau nyuruh lu, nyuruh beli ayam ya. Soalnya kalau gue yang beli, toko gue gak ada yang jagain. Ya, emang bisa ditutup dulu. Buruan, kemudian dulu, Teo. Keburu cuping habis. Udah, ntar dulu. Iya, udah. Gimana? Ntar gue pain dah, mau nggak? Ada duitnya nih, lumayan. Mana ya? Gue bingung kali. Mana Bang Wasit, tidak? Ya udah nih duitnya ya, beli ayam. Lupa di depan ya. Nih tuh. Ya. Mana belinya? Beli ayam jangan lupa ya. Ya. Belinya di mana? Ono di pengkolan sono. Udah. Itel, yuk. Jangan lupa tuh ayam. Iya. Sedapetnya itu berapa potong ntar? Enak kan udah tinggal tidurin mah bisa. Tela, beli ayam di mana ya? Udah banyak duit nih. Kotor pulang gak sih? Ngapain pulang? Gue beli ayam sendiri aja dah. Kenapa mana? Kenapa? Bangun. Parahnya lah, mateng. Lu nggak beteng, malah lu aja. Saya tersambut lu. Lu apaan sih, An? Orang gua lagi ngelamun, bukan manyun. Ngomong-ngomong, hebat banget lu, An. Pagi-pagi megang duit banyak banget begitu. Duit siapa emang? Duit Bang Basit. Kan nggak mau Basit, duit lu ambil. Beli ikan mulu mulu. Beli ikan? Ah. Ikan buat apaan sih? Ikan bakar-bakar. Bakar-bakar? Iya no, Basit, temennya. Suah banget kok ditinggal hotel. Lu tau tempat beli ikan. Oh, tadi aja lu mau ke hotel, disuruh. Terus lu tinggal mau ke hotel. Buset, tega amat sih ke hotel. Tempat beli ikan mah tahu gua. Emang itu ada berapa? Nih, hitung aja nih. Gua anterin ya. Iya. Ke tempat temen gua. Iya. Tapi ajak gua bakar-bakar. Iya. Pasin mah 300. Udah, ayo. Ayo. Iya. Saya gua kenalin temen gua ya. Gimana nih, di neraka. Oh. Lu lihat tempatnya panas banget. Iya. Apa bocor, Teng? Neraka bocor. Iya. Iya, kayaknya bocor. Lu sih jina mulu. Lama banget, Teng. Nampe-nampe. Dua banget. Ah, ngomong mulu lu. Ada yuk. Ayo. Dikit lagi sih. Ayo. Ayo. Bawa motor gue ya. Ya. Apa? Kue. Ikan kue. Kue donat. Iyalah. Ikan jauh banget ya. Ikan hiu ini gue buka. Buset gedenya. Goreng enak nih. Pakai sayur. An, lu udah beli ayam? Udah. Kata lu tinggalin gua tadi. Tadi gua beli ikan ini doang nih. Sama apaan? Gua disuruh mandi sama mama gua. Udah ya. Cobaan gua lihat sama ayamnya, An. Buset, cuma ikan, An. Ya, Tel. Nggak tahu diam-diam aja lu, Tel. Nih, Tel. Ikan ayam-ayaman, Tel. Buset deh, diomelin Bang Basit lu. Nah, elah. Gua salah mulu.